Balik lagi nih di Bekatul TV. Ya eh. Nah, kemarin kan kita pada plesiran ya ke Garut ya, ke Garut. Make bis Begati Trans. Begati Trans. Ya, eh. Nah, sekarang ini kita pengen unboxing Unboxing bis Megati Trans. Karena kita lagi di Karena kita kantor lagi ada nih. di kantornya langsung. di kantornya Megati Trans. Oh. Nah, nih, nih, kantornya nih, ono full nih no. Oh, full bis banyak banget di sono no. Pokoknya ayo kita ke kantornya dulu nyok. Tuh Kan ya. Gambarnya mobil mulu. Bis, mobil bis. Iya banyak ya mah. Banyak dah pokoknya, Mas, lihat tuh. Oh. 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 Cakep-cakep, bisa cakep-cakep. Bener. Recommended. Pokoknya kalau pengen nyarter bis yang recommended banget di daerah Cikarang dan sekitarnya, di mana, Plong? Di Megati Trans. Megati Trans tentunya. Tuh. Dia melayani kemana bae ini sih? Dia bisa charter. Wisata. Wisata. Studi Study tour. tour. Tur. Ziarah. Getri. Family gathering. Ziarah. Iya, pokoknya wisata keluarga ada, pokoknya semua muah yang pengen gunain bis Nih, bisa nih kemari. ada lagi nih. Karena kan udah mau lebaran. Iya. Rata-rata pada mau mudik. Iya, betul. Hubungin kemari. Bisa buat mudik. Pokoknya mah mobilnya cakep bersih. Iya. Nah, ini kan kita udah sore ya. Iya. Di kantor udah tutup. Iya. Kita langsung aja ke poolnya, Nyok. Yo, Kita lihat bis. Aku mau lihat bis. Iya, bis. Ayo, ayo, ayo. Nyok, ke poolnya, Nyok. Hei. Nah, ono tadi kan kantornya. Ya. Nah, ini poolnya nih. Oh, ini tempat kandang mobilnya. Nah, iya, Nyok, masuk. Eh, tar dulu, emang boleh? Boleh. Pokoknya Megati Trans mah orangnya ajer-ajer. Baik-baik. Hilang ah. Lihat deh. Ayo, Pak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Wow. Hai, ketemu lagi. Hai. Ketemu lagi. Aduh, Mau main. Mau lihat-lihat bis. Oh gitu, mau sewa apa mau apa? Mau sewa? Oh. Sewa buat mudik. Mudik Iya. boleh. Kita mau mudik lebaran, insya Allah kita mau pakai mobil ini Megati Trans. Iya. Tuh, pelesiran juga bisa kan? Bisa banget. Tuh. Ke Bali nyampe orang. Nyampe ke Aceh juga nyampe. Tuh. Keren dah. Kita lihat-lihat dulu ya. Ayo. Ayo. Yuk. Ayo, Bang. Kamu tembak boleh, Pak? Hah? Ditembak? Iya. Lah, ntar Pak. pakai ginian. Iya. Oh, iya iya dah. Pak. Iya iya dah. Pak ya. Nah, normal ya? Normal, Pak. Silakan. Oke, Pak. Mbak. Bismillahirrahmanirrahim. Sakit orang. Ini Pak. Tuh, rasa kan? Iya. Oke, Pak. Ini. Ya, silakan. Khusus, bagus banget ini. Iya, Pak. Lihat ini bangku ini, empuk-empuk banget ini mah. Pulas dah pokoknya mah. Nyaman dah, Bay ya. Ini panti pala nih. Nyender ya. Oh, no, ada anu no. Apa, Mbak? Ngerokok room. Smoking room, Mbak. Udah ganti. Udah pakai bubur merah bubur putih kemarin, Mbak. Buset, ada smoking house-nya. Smajing, pokoknya ini mah smajing dah bener ini. Smajing. Smajing dah tuh, lihat cakep banget bisnya. Wah iya, ini tempat ngerokok ya. Aman deh ya, Mbak ya. Yang ora suka rokok, ora kebawa rokok ya, Mbak ya. Iya. Orang ngebul tuh, iniannya kayak bersih, dirawat. Cakep Mm-mm. banget tuh, joknya kulit. Pokoknya adem banget AC-nya gini mah, AC-nya Iya. adem. Gue mau jadi pengen numpak bae nggak lari. Nyaman banget deh pokoknya ini mah. Tahu-tahu ntar kita udah sampai tujuan ya, Bang ya. Apa kenapa? Halo, kape. Eh, salah. Kemana sih? Hai, pesona. Salah. Persona. Tersepon. Akhirnya telah lama kita nanti-nantikan, kita pelesiran juga akhirnya ya. Alhamdulillah. Mana ini mau bisnya cakep banget. Hehehe. Kali-kalinya pelesiran bisnya coy, keren bingit. Hehehe, dah. Monan AC-nya membuat Nyai menggigil gimana gitu, Mbak. Kridong, ada kridong. Udah gitu mobilnya cakep, bersih. Ada Nyaman. lampunya, ada TV-nya, supirnya ramah, Baik, keneknya juga ramah. Ajer dah pokoknya. Ajer-ajer banget bener dah. Bisa kerokean. Iya dong. Bisa apa dulu dong? Megasi Trans. Tamis Gegara. Alhamdulillah, Mbak, udah nyampe. Iya. Nyampe ke pool lagi, apa capek banget ini. Iya, Mbak. Enakan banget jalan-jalan sama bis Megat apa? Megati. Trans. Mana ini empok anu yang punya? Iya, mana ya? Aduh, terima kasih banget ini. Terima kasih banget, Pok. Sama-sama. Diajak jalan-jalan kita. Iya, makasih ya, Pok. Jangan kapok ya main ke sini. Lo orang kapok pisan, resep saya mau jalan-jalan. Oke, Iya. sampai ketemu lagi. Iya, terima kasih banyak. Buat temen-temen yang pengen nyewa bis, pengen pelesiran kemana kek, pokoknya traveling, pelesiran, acara keluarga. Kalau mau pakai bis, pakai bis Megati Trans. Terima kasih banyak. Makasih ya, Pok. Ayo, Nyi. Iya, Pak. Iya, dadah. Assalamualaikum. Gemplong kemana? Lah tahu. Lah, Bang, kemana Bang Gemplong? Dah, elah ketinggalan di tempat pelesiran. Iya. Ini bagian indah. Iya. Yang bentar lagi naik ojek. Iya. Udah menanan. Hehehe.